30 tarik je IPFT sakha songothon, IWFT, Atisa, ABVP loge যোগ করছি, WhatsApp-এ আমি দেখছি। আমি এখন নিজের নিজের মন বিচার করছি, কি হইছে। আগে যে IPFT কইছে, BJP লগে আমি এককভাবে, BJP লগে যোগ লড়াই করতে পারে না, IPFT কইছে। এখন আমি দেখছি, IPFT কোনো permission ছাড়া IWFT Atisa কেউ ABVP লগে সংগঠন করতে পারে না। আমি মন করছি। আপনার কি মনে হয় যে এটার পিছনে কি টাকা পয়সার ব্যাপার আছে বা এই ধরনের কি কারণ হতে পারে? টাকা পয়সার ব্যাপার আমি জানি না। আমি যে মন করছে, কিতা লাগে? আগে কইছে, BJP লগে যোগ করতো না। আমি এককভাবে লড়াই করছে, IPFT কইছে। এখন 30 তারিখ দেখছি কেমনে হইব, ABVP লগে যোগ করছে। এটা কিতা? জানি না আমি। আমি নিজের নিজের মন বিচার করছে, খারাপ, এটা leadership খারাপ কাজ করছি আমি মন করছি। এতদিন পর্যন্ত যে IPFT লগে কাজ করেছেন, ভুল করেছেন? তাহলে কি মনে করেন ভুল করেছেন আপনারা? Bill no tui ye, je lainai 2018 ni September 5 tarik wo sara je desi elaka wo sedin GC amendment bill batil ma khe nai hing ye bom da khau ye, saroi ni 7:30 baje phone ni jora wo khe kroi khe ye, joto chini demand no Modi sorkar accept khe ye, batil khe ha hing kau phi sa ye. Abo ni yagu yagu khe srai srai nuh ou. 2019 ni 8 tarik January yo sara North East ni keha nation no tui ye sara North East wo sedin GC amendment batil ma khe nai hing ye andolon khe pho mador bari chini kongthai bara rao no guli ri ya pho pho IPFT ni leader rao sedin GC amendment bill no tui ye hajar hajar koti koti rang la ye tini yo sedin GC amendment batil khe ri ya ye chini kongthai bara rao no guli ri ri ou takhu rao. Abo guli ri ya pho kauthe pho NC Debbarma nini Mebar Kumar protibad khe ya takhu rao, press meet khe ye kauthe pho sa ya khou takhu rao.